Aguliwo Uwaisha sar prasun kanti Triprani sajak sajala bujangmani norok moito tongbanya tai abunai rongno naimthang bedekni bisingtui romjakha tai borongno krak sastirjangnai aini bisingtike hine SDPO sar prasant kanti bini khokbai thangna saka amosi tamongneke a bunai parents ro khoroksa bunai bising doctor khayo hne ulta sar prasant kanti no se bosi ulta chungno bu ani sajla no bu hne case rekha a case re mabai ingjagya ngai police headquarter thangai bosi ulta jago chirigikha sar prasant kanti ni sajbai sajla no se chuang ningjak roknei sawai gamo to medical check khaipaja amoni poreno to case rale tai hingke chung to bujangmani video viral ma jaga to a jago srai srai kene nugi tongo sabo bujak tong sabo hospital o thangja hingke amsak se bujak yanga ke bekereng rokha saba amo reju khlaireka bini setija asung nom na ta phonuktu sabo dushi amo kurto se saimanai ani bisingti krang majra manai a jago slang language use khaimaro nasle mung phurungmaro nor borok hasung borok pahani borok oro kutuldi ni samaro busuk ke nasle mung habai tongkhana bongni bokrok bising amo tai kaisa hanga ke Tiprasa rongno kokya kokchongai majra bermani wanji bosongni nok sebairo tai a jaga o suiruo wancha get out hne amono tabukhe asola engnar ni fainai amra bangali ro amono tui kok khurchai press meet khaikya bangla kamanai kha rokhni sau bini kongni mote khakai Tripura haste wasak bangla soli tongmani omokhe nu sunu gyata mane bini kongni mote khakai Tiprasa rongno bo roman script rok use khlairia woi borongni kokbai khlaine musungu hni sama kok sible mo bini mo otelia mura fasing Tiprasa rongno majra bemani nok sabai hne o pillar kani ka thamka jak nok tangna hne amo simi sabai jak amo da nok lai bui nok se sabai nyang ga nok ham sabai kemu amo tom sorkari nok mani da pari me yangai haike sabai da Tiprasa rongno dosri tongma klai kha kabangma no jaga kok sungthai tongo bora jaga tiasar tamni bagi kem demand khaimak lai a jaga ni Tiprasa tongko songtongne rongno samung derarna bagi da teo Tiprasa hanjangne rokbo kabangma jaga no kami wo tabung nugu je kuno leader hne hilena kami ni Tiprasa lokorong bagi je kuno mane ka ham haikeke kise misa sa drobong ne hamkrai ni bagi malmata rokfano o kami ni leader hanjangne rok chawi kyu boro mung samaya kami ni Tiprasa loko chuk jagya ro ngam tike baika hamkrai na bu bukhuk basimi sai tongo hamkrai nya nung samung se kaham ka khaya a hamkrai ni bagi rang sopa ke nung chai kyu nga ke baika hamkrai nai a je nangi tongne boro rong no khai nung risiria amtirok nukha ke amtirok khana ke beleke job joli o tai dukhu nangu tamni himble haike Tiprasa ro hamkrai ngi miya tai omo bo kaisa region Tiprasa rok thancha kage tongmani kisa ke Tabuk amoni bagi nang amti hai borok rong sanani musungo ta sala di amti khe bisik chakha ke bohok do mani khrakna hainong nai Tiprasa rong no thancha se khlanya nai di borok ni man thaino nung sana ni ta nai di haike nung bai bobai kunu fark reya jago bobagrani je phano kebel khlanya ni ta nai di Tiprasa rong ni poitono munago ta hori engkha tinin video amsuno comment klai sadi nongni bukhani korok bahima tong tayo video no sajaka like khlai di ta channel lo subscribe khlai di bell icon no click khlai di je purang video dawo nongro notification soknya bagai ta share bo khlai di hambai